Anepdang tajung den Yisu Khrista temeim salem nenok ajak dangi abener. Tanurtem, asenoki Yisui nisung 15 jungdaktsüba otsü do angashia dang lir, tanep ni iba otsü nung ajemdaker Tsüngrem o tatsüka lemsatepner. Johan tapu 6, tukong 9. Yangi tanur ka lir, aser pa ket nung amtsük pungu, aser angu ana kar, saka nisung pai kati asoshi yagi meperitsü. Kodang otsü nung reprangdangdir, Yisui telok tuluka sayutsüng ya, shianger jenti aneptsü, aser kodang nikongdang atong, pai nisungtemji ayir ta metet nung, pai Yisui nütsüngtem dang, parnok nem jungtsü agüjang ta ashi. Idangji Yisu nütsüng rongnung Andreai chitadang nisungtem dangi wor, jungtsü tera dang abena lir mali ta asüngdang ongwa aodang, tanur ka ket nung jungtsü tera bena liasü, aser idakji amtsük pungu aser angu ana liasü. Iba jungtsüji tanursang asoshi dang teperi liasü. Saka pai mulung süa dang agütsü. Andreai iba tanur aser jungtsü juliji bener arua Yisu dangi oa Yisu nem agütsü aser Yisu dang ashi, saka iba ya ajak asoshi teperi masü. Yisui kechi inyaktsü meteta liasü nung, pai nisung ajak to moapu ma nung mendaktsü aser jungtsü to benarua pai Tsüngrem tenüngsanga iba jungtsüji sangsa nisung 15 nung jungdaktsü ta asenoki otsü nung angur. Kodang asenoki iba tanursang takümji reprangdangdir, pa dakji tajung aika dang achiteter aser itemji kechisa ta sarbang nübur ka nung, pa ya tashi angaba tanur ka ta asenoki angur. Kechiba ta süra, tetsü anep alua renema bener yokba jungtsü pai ma ta mishi, pai pelasüta aben. Number ana nung, pa ya ajemaluba tanur ka ta asenoki jangja chiteter. Number asem nung, Yisu ola anganüba tanur ka ta chiteter. Kechiba ta süra, pai Yisu sülen, Yisui sayutsüngiba anga Yisu sülen anidak ta otsü nung angur. Number pezü nung, mulungsu, takütsünü. Pai pa akaba ajak pai Tsüngrem nem agütsü ta asenoki otsü nung angur. Aser ibaji ajanga Yisui sayatenya inyaka nisung tiptema jungdaktsüba otsü nung angur. Tanurtem, tanü tensa nung COVID-19 agi shianger nisung jenti lir, nisung jenti süadokogo, aser ano jungtsü makai nisung aika dang lir. Tanurtem, nenoki sarasademba Tsüngremi langzür. Anungji, otsü nung iba tanursang mesüka, pa ajanga Yisui sayatenya inyaka nisung jenti shisa pulusüta aliba tiptema jungdaktsüba ama, tanü na ajanga Tsüngremi sayatenya ka inyaktsü. Anungji na yang sarasadema ne tsüraburi ashiba anga, laizünga, Tsüngrem ken tena, Yisu ola anganüba tanur ka süa, item shirangertem atema aser iba wara atema sarasademra, Tsüngremi ne sarasadem ola angashia langzütsü. Anungji tanurtem, nai ne senti mapang Tsüngrem nem agüjang ta iba Tsüngrem o tatsü ajanga nenok ayongzüker. Tsüngremi nenok ajak moajang, kanga pelar.